Nyob zoo na yom cov niam cov txiv, lub sij hawm no ces kuv twb tuaj txog ntawm lub zos Hav Hiab na yom, ces kuv yuav coj nej cov niam cov txiv mus xyuas dab laug na. Hnub no dab laug kuj muaj ib tug nyuj coj los hu nws txiv plig thiab no, ces kuv yuav npaj siab tias coj nej mus saib seb hnub no lawv hu plig li cas ne, yog muaj tus txheej txheem dab tsi no na yom cov niam cov txiv yom, thiab ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua na yom. Uas zoo siab hnub no kuj yog hnub 14 lub 8 hli xyoo 2020 es kuv tuaj txog ntawm lub zos Hav Hiab no lawm, es kuv yuav coj nej mus na yom. Uas nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, kuv tuaj txog ntawm kuv dab laug tsev no thiab, ces kuj thaib qhov me ntsis uas hnub no dab laug kuj tu ib tug nyuj coj los plig thiab no ces kuj npaj siab tuaj txog no na phooj ywg na, thiab nej cov niam cov txiv los lub sij hawm tuaj txog no thiab, zoo siab muaj li cas los lub sij hawm los thiab no kuv mam li thaib qhov me ntsis rau nej saib thiab yom. Tuaj hauv cawv sav tus no, qhau kom poob plab los hauv dej kom poob ceg. Los no qhau tsis dai tab, cawv tsis dai, ces los ces liaj ua tshiab ces nce toj tsis ntiag nroj, nqe tau tsis ntiag tsuam, nce tau lawv cua nkoj, nqe tau lawv cua luag, los nyob ntse liaj ua tshiab, los txhum yam ceeb txoj mus nce txiaj nce sawv tsees los sawv tsees los tom tej ces coj thaib nqa qe tuaj, ces nkauj thaib nrug qe, nkauj thaib nrug laub qas thiab laub qas plaub mus rau txoj nrog rau qas thiab qas vaj txij rau txoj nrog, ces nkauj thaib nrug laub mus ncaum cawv li cawv ces kuav li kawg cus qaug li rawv lub laj laj ntsaj, los cus qaug li rawv ces peb tshooj es xya tshooj rov li zawv ces Koj tsis hais kom lawv nqa qhov no los pog. Hnub no hnub 14 xyoo 2020, kuv tuaj txog dab laug tsev no ces nkawd kuj muaj ib tug nyuj coj los hu lawv cov laus plig thiab no na, ces kuv kuj thaij qhov me ntsis rau nej cov niam cov txiv los sis ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua tau saib na yom. Kuv los txog ntawm dab laug tsev no ces lawv kuj tab tom ua li peb Hmoob hais uas tab tom teev tshav na yog cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv tab tom teev tshav. Hnub no nkawd kuj muaj ib tug nyuj coj los hu cov laus plig thiab ces kuj tab tom teev tshav thiab. Muaj li cas no los kuv mam ho soj ntsuam tom ntej no nej cov niam cov txiv ho saib xyuas na yog. Lub phiab ntawm no ces yog ntshav ntawm na. Cov nqaij tsuav mos ces yog nqaij nyuj na yog. Ces lub sij hawm no peb kuj yuav npaj siab tias yuav muab coj los teev tshav, rau cov niam cov txiv ho tau tsham ntsis thiab no na yog. Ib tais ntej tuaj rau. Lub sij hawm no hlob lawv, cov hlob thiab cov niam cov txiv los lawv kuj cov txawj teev tshav ces lawv los teev zom zaws na. Ces lub sij hawm kuj yuav npaj siab rau sawv daws los zaum tsum rau lub sij hawm thiaj yuav 12 moos los sis peb teb chaws Nyab Laj ces lawv hais tias 12 sij no na yog. Nqaij tseem tsis sov tsawv na, sim no tuaj zoo. Peb diav dej rau kom dej ntau zog. Tej dej ntau zog no yog. Lub sij hawm no cov hlob kuj teev tshav tiav na, tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv. Li cas no ces muaj li cas kuv mam ho thaij rau nej saib lub sij hawm tom ntej no na yog. Lub sij hawm no cov tub hluas sawv daws los cov laus zog kuj yog tias tab tom tuaj nrog nim no kuv dab laug no ua nqaij nyuj na yog. Yuav npaj siab ua nqaij nyuj kuv coj nej mus saib na yog. Qhov no ua nqaij liab no na tsoom phooj ywg na, cov niam cov txiv yog. Kuv cov nqaij tes twb txhoov tau nyob hauv lub thoob no na yog. Lub sij hawm no twb npaj siab tias txhoov tau lawm peb yuav npaj coj mus rau cov niam cov txiv sawv daws los zaum lub tsum no na yog. Muab rov muab kua na yom. Kuv coj nej mus saib lawm. Lub sij hawm no lawv tab tom ua nqaij lawm, tab sis pob pob cov niam cov txiv lawm, thiaj ua thaij tsis tshua tau zoo no ne. Có người ăn được đấy anh ạ. Lub sij hawm no cov txheeb cov ze tuaj zom zaws, tuaj zom zaws tuaj pab rau mov thiab ua hauj lwm hauv lub vaj lub tsev. Ua li kuv dab laug no nws ib leeg xwb tsam nws kov tsis yeej no ces sawv daws tuaj pab tes pab taw na yom. Cov niam cov txiv yom thiab ib tsoom phooj ywg. Kuv tus dab laug no nws nyob rau lub zos Him Huab, teb chaws Nyab Laj ne, lub zos Him Huab ne. Tus txheeb cov txiv qaub no coj los peb ua nqaij qaub no na, nqaij qaub nqaij liab no ib tsoom niam tsoom txiv na yom. Nhà anh đâu? Con dê đầu của chú ấy. Anh chờ đợt năm kia thì anh phải đến đọc. Qhov no yog nqaij liab na, nqaij nyuj liab na, muab tej txwj los pos tsav yam no coj los xyaw na tsoom niam tsoom txiv. Bán cho nó vào nhà đấy ai ở? Cho anh rể nó ở. Nó đi sang nào hết, cả nhà cả vợ con đi hết à? Bố, bố mẹ đi hết rồi. Đi hết rồi. Đợt trước nó định xây nhà mà. Hả? Đợt trước định bảo anh chở vật liệu cho nó xây nhà mà, sao nó Tam sim no tus npawg hlob no tab tom daus cov nqaij no yuav coj mus rau rau hauv lub tsum rau ib tsoom niam tsoom txiv lossis cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob deb nyob dav tuaj yuav zaum lub tsum na yom. Nhiều tiền mua ngô, anh mua ngô của nó cái bãi bằng bằng nó còn cái ao đằng kia đấy. Thằng này không xây đâu. Nó anh định mang máy xúc lên làm ở trong bún bữa nhưng mà thằng Long làm trong đấy rồi. Long nó lên trước rồi. Long lên trước rồi. Thế là anh không vào. Trong ấy nhiều việc. Em bảo nó à? Trung tâm mà. À. Thằng Long vẫn đang làm trong đấy mà. Long á? Ra chưa? Ra rồi. Mang máy ra rồi à? Mang máy ra. Hết việc rồi. Ở trong đấy. Còn một máy vẫn ở trong đấy, nhưng mà Long nó ra rồi. Còn một máy thì sao? Hay làm đẹp mà là làm cuộc họp dân là dân làm nhiều hơn. Thôi, con lúc gì đó. Máy ở đâu về đấy chứ? Máy, toàn máy ở dưới này lên mà. Đã chưa? Được rồi, anh định đi đường Na Côm này vào nào. À. Thằng Long nó vào trước rồi, anh không vào nữa. Máy giờ với cả xe toàn ở nhà. Dỗi. Lauj kaub no yog lauj kaub piaj nyuj na tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv na, nej saib na. Cov kwv thiab cov tij, cov niam cov txiv lawv txawj ua kawg nkaus li na. Ua tau txhua yam na. Lub sij hawm no tas ces kuv thaij cov no rau nej saib tag ces ib pliag tom ntej no kuv yuav coj nej mus saib lub tsum uas muaj txhua yam ntawm lawv cov kwv kuj npaj tau raws li ib yam lawv dab laug lawv sawv daws hu plig na yom. Koj lub YouTube hu li cas na, peb thiaj tau caum tau koj? Tau kawg mas, kuv lub hu Vaj Lauj TV no. Vaj Lauj TV no los? Muaj li cas no nej kws txhawb nqa kuv na, ib tsoom phooj ywg. Nkag koj thiab ntag. Tau mas. Txhob maiv tshaj yom. Nyob zoo yom, hnub no kuj zoo siab thiab tuaj ntsib nej cov dab laug sawv daws hauv lub vaj lub tsev thiab ces kuv kuj hais tias tuaj ntawm no los kuj tsis muaj dab tsi thiab dab laug ho, nej cov dab laug nej kuj muaj ib tug tsiaj coj los nqe cov laus plig thiab na. Yog nyob lawv cov laus yog txiv, txiv yom. Kuj zoo siab li ntawd, nej cov dab laug cov me tub me nyuam los kuj zoo siab tias muaj ib tug tsiaj loj coj los nqe nej cov laus plig ces kuj yog ib hnub zoo heev. Ces hnub no kuv tuaj ntawm no, ces ntawm lub zos no lub zos dab tsi? Lub zos Hav Hiab. Zos Hav Hiab, lub zos Hav Hiab, xav Nov Ngas. Lub zos Hav Hiab xav Nov Ngas thiab Nws Piaj yom. Zoo siab tuaj paub nej cov dab laug thiab na yom, hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab nej cov dab laug kuj caw txog thiab ces kuj npaj siab tuaj nrog nej koom lub pluas noj no kuj tshav ntuj nrig thiab kuj muaj li cas no los kuj mam li nrog nej piav thiab peb mam li tsham thiab muaj li cas los tias nej cov dab laug qhov twg tsis yog no nej ho zam lub txim thiab na yom. Zoo siab, dab laug li, wb tham li ntawd hais tias muaj li cas no los nej cov dab laug kuj tias muaj ib tug tsiaj ho ib kawg qaib coj los nqe lawv tej laus plig ces kuj zoo kawg na. Ces foom koob hmoov rau nej tias lub xyoo 2020 no ces kuj nqe nruj nruab nruj plig los puab nruab puab cev lawm. Ces lub xyoo no tom ntej tej zaum kuj yuav tsis qhia mob tsis qhia nkeeg, kuj nyob khaj nyob nquag. Raws li lub xyoo tas los mus no, tawm xyoo tshiab mus ces yeej tsis txiab mob tsis txiab nkeeg li lawm na. Foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus ib tse nees nkaum ib caug leej nyob khaj nyob nquag na yom. Li zoo siab yom. Qhov tseeb mas ko taw tsis zoo mas kuj tsis nyiam thiab, tab mas ko taw kuj leej zoo na. Tab sis no kuv yawm txiv lawv sawv daws los kuj los saib ko taw qaib no na. Hnub no kuj yog ib hnub zoo thiab ces kuj nqee lawv cov laus plig thiab no kuj muab lawv cov laus piav txwj laus neeg ho los pab saib seb ko taw qaib puas raws li siab nyiam siab ntshaw no na tsoom niam tsoom txiv thiab cov phooj ywg sawv daws yom. Ua li txiv, koj saib kuj raws siab xav thiab yom? Li yog, kuj yog koj txiv koj saib tau ces kuj yeej tau na, kuj zoo pab dab laug lawv zoo siab tias hnub no kuj yog hnub 14 lub 8 hli xyoo 2020 ces kuj yog hnub zoo thiab ces kuj npaj siab tias tua ib tug nyuj thiab muab ib kawg qaib coj los hu lawv cov laus plig thiab ces kuj zoo siab tias saib ko taw qaib los kuj raws li siab nyiam siab ntshaw lawm ces kuj foom koob hmoov rau dab laug lawv ib tsev 23 caug leej los kuj nyob khaj nyob nquag raws lub 2020 tom ntej no kuj tsis muaj mob muaj nkeeg ne yom. Zoo dua. Lub sij hawm no kuj los txog ntawm uas lawv cov npawg hlob no na yom, lawv kuj txawj txhoov nqaij thiab uas nim no ua li hais peb hais ua txwj lom thiab los yus lus Nyab Laj ces ua zaj pim no yom, tab peb cov Hmoob ces peb ua txwj lom thiab uas ua kua txob tej xwb no yom ib tsoom niam tsoom txiv yom. Hnub no txhua leej txhua tus cov txheeb cov ze cov kwv cov tij los sawv daws kuj tuaj pab kuv dab laug no nws ua nws pluas mov noj ne, cov niam cov txiv na. Ces hnub no nws kuj muab ib tug tsiaj loj coj los hu yawm txiv plig no na, hu txiv plig ntev ntev lawm thiab kuj tsis tau hu lawv cov laus plig ces kuj muab ib tug tsiaj loj coj los nqee ntsuj duab ntsuj plig kom los puab duab puab cev no ne tsoom niam tsoom txiv ne. Zoo siab, tam sim no nqaij liab los txog lawm na, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua na. Qhov no peb Hmoob hais tias ua nqaij liab nqaij qaub no ne. Kuv yuav coj nej mus xauj cov lauj kaub tom no na. Cov lauj kaub no lawv ua pob txha xyaw taub no na yom, pob txha nyuj xyaw taub. Tuaj txog lub teb chaws Hav Fim Hav Hiab no mas tseem pom pom huab lawm tsoom phooj ywg lawm. Huab los ti nkaus tej npoo roob npoo hav. Hmoob toj siab mas nyob pem roob mas qhuav los nraud tej kaum vaj kaum tsev tag nrho xwb. Noj lauj. Cov no yog quav txob na tsoom phooj ywg. Kuv coj nej cov niam txiv thiab tsoom phooj ywg peb mus xauj yawm hlob txhoov nqaij qaib na. Muab kua tsis muaj. Cov no mas yog cov nqaij nyuj kib xyaw dos xyaw qij lawm. Kib txhua yam txhua tsav xyaw lawm tsoom phooj ywg thiab cov niam txiv na yog nej saib ntawm no lawm. Lawv cov phooj ywg lawv tseem tab tom daws, daus coj los, coj mus rau rau hauv lub tsum rau cov laus thiab cov niam txiv sawv daws los zaum na. Hais tej lo muaj ntsis yuam kev thiab nej zam lub txim pub cov niam txiv. Ib tsoom phooj ywg thiab cov niam txiv, lub sij hawm no kuv coj nej los saib lawv cov phooj ywg twb rau tau nim no lub tsum na yom. Rau tau ob peb lub tsum ntawm no ces nej saib ne nej twb pom yom. Phooj ywg no kuj tau vaj tau tsev zoo heev na cov niam txiv na. Hauv no ces kuj yog hauv dab laug tsev ntag na, ces nkawd kuj rau tau lub tsum na, rau tau lub tsum tab sis tseem tshuav me ntsis hauj lwm nraum zoov ces lawv cov hluas kuj tsis tau tau los thiab peb kuj tsis tau zaum tsum thiab cov niam txiv. Muaj li cas los nej ho soj ntsuam tom ntej no na, kuv mam ho thaij rau nej saib na yom. Ntawm no yog ntawm lub tsev ua mov xwb tsoom phooj ywg thiab cov niam txiv. Tsim tsa loj, tsim tsa me, tsim tsa loj mus yuav txiv, tsim tsa loj muaj mos ab na. Hais tias tsim tsa loj muaj mos ab lawm no. Dab laug lub tsev ces yog lub tub qhov no ntsia ntsoov lub qhov muag tsev tod na. Kuv coj nej cov niam txiv mus saib. Hmoob tuaj coob kawg na, lub sij hawm no. Sawv daws zaum zaum no haus dej ib pliag saum no mam li mus zaum hauv tsev no. Lub sij hawm no lawv twb tuaj txog ntawm no lawm, muaj ob peb leeg thiab tuaj txog ntawm no tuaj dab laug koom dab laug koom noj na yom. Paub tias pom koj xwb koj yeej zoo koj li koj tav no li, cov no kuv twb laus li koj los. Qhov no twb yog muaj cov hav ntoo no, muaj cov hav ntoo no. Lub sij hawm no kuv qab ntsis hlua mas khi rau tus dab laug no txiv no na. Twb 12 sij 33 mam li los zos tsum na cov niam cov txiv na. Mam li los zos tsum ces lub sij hawm no tseem yuav khi hlua rau yawm laus tso, khi hlua rau yawm laus tso ces Lub sij hawm no tus niam tais no nws kuj los yuav los khi dab laug plig na yom, yuav khi hlua no na yom, cov niam txiv yom. Cuaj hais plaub yim hais ntuas, khi rau los nrog txaj nrog ceg nrog txij nrog nkawm nrog tub nrog nyab los nyob ua txwj yuav los zaum ua laus, nyob dawb hau ntiv caug nyob xeeb nyeej kua peb dej. Nyob nce liaj mus tshiab nce toj tsis txoj kev txiab. No mas tus mob tus tsau txawm xaiv thum tus plaub thum ntug nyob kom li tus dej ntsuab li lub no mas li dej hu li txhoov kev txiab xwb kuv yog sam kev txiab lawm. Cov no muab Peb cov no khi mas yeej tsis muaj mob li, peb yeej tsis muaj mob mas nws khi mus tsis muaj li. Cov no yeej khaj khaj xwb. No yuav khi os, dab laug Zoov no nws ntsuj los puab duab, duab los puab cev os, khi dab laug Zoov no nws poob yees mus rau yuaj phuab teb yuaj phuab chaw puj mab yawm suav nroog los zaum no, rov los txog vaj txog tsev muab tsiaj muab txhuv los hu nws ntsuj plig ntsuj plig, ras lees rov los kib cuab kib yig, rov los nrog txij nrog nkawm los nrog tub nrog nyab nrog niam nrog txiv nrog kwv nrog tij lawm. Zaum no los tias yuav los nyob thum mob thum toj los nyob thum txiab thum lam nyob txhiaj tsis muaj mob puas tsis muaj nkeeg, nyob ua luag txij ua luag laus, nyob luag hauv rooj yuav hais luag luag hauv luag nyob txheeb yeej vam sawm dab hau ntseeg caug lawm. Puas nrhiav txiab los na? Txiab ne. tsis tav plig niam tsis tav plig txiv txawm si, tsis tav plig tub plig kiv txawm si, yuav tav poj mab yawm suav lub vaj hmab vaj hlua. Yuav tav tias poj mab yawm suav los tias koj niag kev ntsim siab kev ntsim plawv kev txhawj kev txhaum mas yuav tav mus lawm hnub poob hnub poob. Ib txhiab ib txhis tawm los mas tsis raug ntxiv lawm. Nyob khaij nyob zoo, nyob tsis muaj mob mas puas tsis muaj nkeeg lawm. Kuv yog xeem Lis mas kuv khi mas leej khi mas zoo, thum txiab thum lam thum mob thum daj lawm. Kuv hais ces tsis li koj kwv pab kuv hais. Khoob plig loo tsis khoob plig niaj tig txiaj. Khi no txoj kab mob kev nkeeg mus mus hnub poob hnub coo thiaj tsis nab muag tsis pom lawm mog. Khi mus lawm zaj qub zaj qho, khi mus lawm tej tsis nab muag tsis pom, tsis hnub no tod los nyob txhiab nyob zoov lawm mog. Khi los lub koj toog koj los mus lawm mab teb suav chaw, txij hnub no mob tsis tau mus dawb los mus los zoo. Kev nkeeg tav, mab los mus lawm mab teb suav chaw. Hmoob Yaj no xwb ces tau lawm, kuv yog xeem Yaj ces Yaj los pov ces kuv Yaj no ces yeej tsis muaj mob tsis muaj nkeeg li xwb. Hnub no yog zoo hnub, hmo no yog zoo nyoog, kuv tsis khi dab ntxawg txoj kev, plig nyiaj tsis khi, plig kub tsis khi, plig tub tsis khi, plig kiag, kuv khi nws cuaj kev, cuaj txoj kev txhaum, txoj kev nyob tub yim, txoj kev nyob tub chaw, kuv khi kom kaj khi kom huv no, nyiaj cub tsis puag ntub, nyiaj txiag tsis puag pw no na. Nyob zaum ua luag txwj zaum ua luag laus, ib txhiab tsis muaj mob ib puas tsis muaj nkeeg, tsis raug plaub raug ntug hnub no lawm tom ntej no na. Kuv tsis txiav dab ntxawg, plig nyiaj plig kub, kuv txiav lub nra zeb nra hlau, khawv zeb khawv hlau, khi los nyob ua luag txwj khi los nyob. Kuv los. Ntawm no cov kwv tij phooj ywg yog lawv yog cov phooj ywg na yom, ces kuj tuaj ntawm no kuj zoo siab, kuj tuaj nrog koom peb cov Hmoob kuj khi ib txoj hlua pov hwm rau dab laug no thiab na. Lawv kuj zoo siab kawg nkaus, kuj hlub peb Hmoob heev thiab na. Lub sij hawm no lawv kuj tuaj ntawm no ua peb leeg thiab, ua peb leeg kuj tuaj khi hlua na. Yog yus rau zoo hlua ces luag yeej hlub yus xwb na. Ua thiab. Tsis muaj mob, khi los nyob ruaj, tej li tso khi los nyob luag hauv rooj los hais luag hauv lug, khi los nyob xiab vaj sam tsis muaj mob tsis muaj nkeeg os. Siab, kuv tsis tav plig niam tsis tav plig tub plig kiv, kuv tav kev mob kev ntsaj muag lawm hnub poob lawm hli coo ntsej tsis hnab muag tsis pom lawm. Ntsib tas li na. Lub sij hawm no peb kuj tau txog peb leej kwv tij sib nraus rau tsis rau tus dab laug no na yom, tus dab laug no hnub no lawv kuj muaj ib tug txog los sis tub sawv daws kuj muaj ib tug nyuj coj los hu yuav plig thiab no ces yog lawv tuaj khi thiab muab xub ntsaj xub taw li kom tus tsiaj tus txhu ntsuj duab los puab ces ho ntsuj laus los ntog yub ces ua noog haus kom tsis txiav mob tsis txiav nkeeg no na yom. Lub sij hawm no peb twb los zaum tsum na yom cov niam txiv yom. Ua li hais sawv daws tuaj txhij thiab ces kuv yuav los zaum tsum na, peb tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua yom. Tais txawj txawj neeg tuaj hu plig rau dab laug no ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws. Qhia rau nej cov niam txiv paub tias tus dab laug hnub no hu plig tias yog tus hnav lub tsho txaij txaij txho dawb ntawm sab ntawm no na. Ho tus niam tais tuaj hu plig tias yog tus nyob tom no na. Tus no tus niam tais kuj txawj neeb kawg nkaus li thiab nws kuj tuaj hu plig rau tus dab laug no kom muaj ib tug tsiaj loj coj los nqees ntsuj duab ntsuj plig thiab no ces hais rau nej cov ua niam ua txiv los kuj yog hais tias cov phooj ywg nyob saum huab saum cua ho paub hais li ntawd na yom. Tso hauv yawg lub hnab tshuav mog. Kuv tau nyob no ne. Puas tau nyob no me ne, txhob tsuj tsuj pam. Nej txhob tsuj tsuj pam, txhob tsis pom daim pam es puas tau nyob no ne, kuv nqa puas. Tshav no yog tshav rau nej cov ib yam li ho pab pab khi ib nyuag txoj xov nyiaj rau kuv yawg thiab no tes no, nej cov niam cov txiv tuaj hais los yawg thiab no tes kuv yawg kuv los txog los nrog peb nyob ua neej nws txi no tes khi txoj xov nyiaj rau nws kom nyob txhiab laj sawm tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Nyob luag ua luag txiaj nraum ua luag los yuav los nyob luag hauv rooj hais luag hauv lug no tes thov nej cov niam cov txiv ho tuaj khi txoj xov tes ua nej sawv daws tsaug lawm los. Kuv muaj me ntsis kev nyuaj siab lawm thiab no ces kuj hnub no los txiv thiab niam nkawd muab tus me nyuam tsiaj coj los tuaj nqis plig no ces kuj yaum nej cov ua niam ua txiv ua dab laug ua muam yawm yij sawv daws ho tuaj nrog koom nrog txhawb no ces kuj tsis paub dab tsi thiab. Peb yaum peb sawv daws ib pas ua ke yom. Tsub sawv daws tuaj nyob rau huv mus vaj mus tsev los mus zoo nyob zoo na. Dab laug. Ua li ntawd mas ncav ncav na mas, zaum no ces ho los txog muam yawm yij, nyob sib nyiam kev noj siab ces los xib los txhua los rau zeb tawv li cua mus na mog. Sawv peb haus lawm. Haus, sawv daws haus yog. Tus dab laug pem no ces nws kuj mus rau kev nyuaj siab los thiab. Muab hais tias peb Hmoob ces kuj hais tias mus rau kev ywj phuab no na yom cov niam txiv. Yog leej twg hlub txog dab laug no no ces ho nqa pab tau lub siab dej ntsug li cas no los kuj yuav kuj nqa tus ua tsaug rau cov niam cov txiv nyob saum huab saum cua thiab tsoom phooj ywg sawv daws na. Nws kuj yog ib tug neeg uas noj haus xwb tab sis yog tej lub chaw ces kuj los tej mus tau nyob kev nyuaj siab thiab ces kuj tau rov qab los txog hnub no ces kuj tias hais rau nej cov niam cov txiv sawv daws nyob saum huab saum cua, leej twg muaj dej siab dej ntsws ho hlub txog tus dab laug no no ho pab txhawb nqa tus dab laug no kom nws ho tsis txhob txom txom nyem thiab no na yog cov niam cov txiv yom. Ib tug niam tais nws kuj tuaj txog qeeb thiab mas nws kuj tuaj khi ib txoj hlua rau tus dab laug no thiab na. Paub hais tias tus dab laug no nws mus nyob kev nyuaj siab ntev los thiab ces kuj rov qab los txog ces cov txheeb ze kuj tuaj pab khi hlua thiab tuaj khi ib txoj hlua pov hwm nws kom nws ntuj duab ntuj plig los kuj puab duab puab ces no na yom cov niam cov txiv yom. Tais laus no nws yuav tuaj txog no na, nws hlub hlub tus dab laug no thiab nws tuaj txog ntawm no nws yuav tuaj khi hlua na, khi hlua tus dab laug no. Tus dab laug no mus ntev ntev lawm nws nco thiab nws tuaj txog no nws nqa ib txoj hlua tuaj khi ib txoj hlua pov hwm rau tus dab laug no na cov niam cov txiv na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej saib ntawm no na, cov ob tug niam tais no tuaj txog ntawm no ib leeg khi ib txhais tes na, yeej hlub thiab nco kawg nkaus li mas yeej lub sij hawm no paub tias dab laug kuj txom txom nyem thiab los txog lawm tab sis kuj muaj kev nyuaj siab thiab ces sawv daws tuaj pab khi ib leeg ib txoj hlua rau nws txoj kev vam meej tom ntej no kom yog li txhum mob txhum ntsaj thiab txhum xaiv txhum lus na yom. Tus niam tais no hlub thiab nco tus dab laug no heev vim yog sib ncaim ntev, ces hnub no tus dab laug no los txog tsev ces nws tuaj khi ib txoj hlua thiab nqa lub nyiaj lub txiaj tuaj txhawb dag txhawb zog, hais tus dab laug kom dab laug rov qab mus ua noj ua haus kom ib raws li yav no, nqa nyiaj rau nej pom, muab nyiaj rau tus dab laug no yom. Hnub no yog hnub 14 lub 8 hli xyoo 2020 na cov niam cov txiv na. Peb tuaj zaum lub tsoom no, lub sij hawm no twb muaj lawm 1 sis na, 1 sis peb teb chaws Nyab Laj yog 1 sis, ho teb chaws sab nraud tes nws yog lawm 1 moos na, yog 1 moos. Tus dab laug tus tub no, tus tub hlob no tuaj kwv txog tias peb tau pov hwm, pov hwm tsaj thiab tus xaiv tus lus tsis muaj mob muaj nkeeg na cov niam cov txiv na. Kuv mas nco ntsoov koj kwv nco ntsoov mas. Kuv mas thaum twg muab tsi, lawv hais tsis txog tsis hais kuv, nej ntsej muag xeem Paj no, kuv yeej me xwb os. Kuv tsis coj no coj ua me, kuv tuaj tuaj thiab. Nyob pem ub los, Pab tuav ib pliag, ib pliag mus nrog yog tab mas kuv tsis tau lees tshwm npaum koj tab mas rau ib ntsis rau koj nyob kev nyuaj siab rau koj los thiab no tes no tias ua ib yam li lawv cov dab laug tsis no los lawv kuj hlub koj thiab, tsis tas los no tes kuv kuj thov kuv niam tuaj thiab. Kuv niam tes thiaj tseem noj mov sab nraud. Tab kuv kuj tias xav tias los nrog koj zaum no, ntawm lub tsoom no vim yog cov laus neeg thiab lawv kuj thiab no kuv los nrog koj laus zaum ib pliag no muaj li cas los xav nrog koj ib lo lus thiab. Muaj lawv tus li koj dab laug ne, lub sij hawm koj ho siab lawm. Twb lam koj mus rau tau kev nyuaj siab txog lub sij hawm no tes koj twb mus tau 12 xyoos lawm yom. Nyuaj siab. Li ntawd ne, zaum no koj puas xav thov txog txiv laj mej xeem tias nyob saum huab saum cua tsis muaj niam txiv, leej twg mus lwm siab ne tsis ho pab txog koj. Muaj li cas no los koj kuj hais. Li mas, muaj cas txawm hais, kuv pab tau nram tus zos los kuv pab, hais tias pab tsis tau nram tus zos muaj nyiaj thiab kuv los siab. Ua ib tsoom phooj ywg thiab cov niam txiv lub sij hawm no Kuv kuj tuaj txog ntawm uas dab laug lub tsev, tus dab laug no ces nws kuj uas rau kev nyuaj siab na, peb Hmoob hais tias nws mus nyob ywj puab lawm, nyob ywj puab tau 12 lub xyoo mas rov qab tuaj txog vaj txog tsev. Nws kuj hais tias yog cov kwv tij neej tsa phooj ywg nyob saum huab saum cua, nej nyob txhua lub zos txhua lub teb chaws nyob rau teb chaws Nyab Laj no, qhov txhia chaw twg los tias nej hnov tias nws rov qab los lawm, nej nws txom txom nyem no ces nej hlub thiab tshua txog nws no ces nej pab tau nej siab nej ntsws li cas los nws kuj nqa tes ua tsaug txog nej cov niam txiv thiab cov tsoom hlob sawv daws na. Ces hnub no kuj yog ib hnub zoo kawg, dab laug no tau qhab thiab lawv muab nkawm nqaij thiab ib tug nyuj coj ua dab laug no plig no ces hnub no lawv kuj hu kuv tuaj nrog dab laug no koom cawv roob no no kuj zoo siab, kuj foom koob hmoov rau dab laug no kom nws nyob khaj nyob nqua lub xyoo no tom ntej 2022 ces kuj tsis nyob tsis txhiab ntseeg, nyob khaj nyob nqua los tau txij tau nkawm, tau kwv tau tij tau niam tau txiv lawm ces kuj nyob khaj nyob nqua rau 2022 tom ntej na cov niam cov txiv na. Kuv kuj tsuas paub hais tau ib lo lus xwb, yog tias kuv hais tau qhov twg tsis yog no los nej cov niam cov txiv ho kuv thiab yog. Dab laug, wb hauv pib kiag yog. Yog qhov twg muaj li cas no los peb mam sib cog sib cog thiab muaj txoj kev sib Hnub no kuj ib hnub zoo lawm ces dab laug rov qab los txog vaj txog tsev lawm ces peb kuj tuaj nrog yuav koom lawm. Ces dab laug kuj hu kuv tuaj koom dab laug ntawm Tsuas Noj Plua Haus no thiab ces peb kuj cov niam cov txiv sawv daws kuj tuaj nrog yuav koom thiab. Lub sij hawm no ces peb kuj haus dej haus cawv ces kuj tham ua lus thiab ces thiaj nej cov niam cov txiv los kuj yuav tsis hnov lo lus tseem ceeb pes tsawg thiab tab sis li cas los nej zam lub txim pub thiab na yom. Zoo siab, hnub no kuv xav paub tias tuaj sib ntsib no tsis paub yog hlob los yog leej twg li. Kuv tseem tsis paub li ko ces kuv tham tham ces me dab laug kuv yog, yog ces kuv yog nej yawm yij os. Koj yog kuv yawm yij yog? Yawm yij, koj yog kuv yog, koj yog Yij Meej me tus tij kiag na. Koj yog Yij Meej tus tij laug yog? Zoo siab. Ua li tej zaum koj paub kuv ka? Tsis paub, thiaj li nws paub kiag tam sim xwb. Kuv ces no, kuv yog nim no Hmoob Nkaj Cai tus tub hlob, Hmoob Nkaj Cai tus kwv, tus tub na, kuv yog tub hlob. Kuv txiv Nkaj Vam tus txiv mas lawv tias kuv Nkaj Vam tus tub kiag no pem. Yog mas muaj tseeb, kuv yog tus tub ntawd. Koj hu cas tias neb me nab ntxawg ne yom? Kuv lub npe hu ua Vaj Xeem Lauj. Vaj no yom. Kuv ces ib txwm uas kuv nyob rau teb chaws tim no na, no ces kuv kuj muab raj rau xov tooj cua thiab os. Ces kwv txhiaj los kuv kuj hais rau xov tooj cua thiab. No tias ib yam li nej cov yawm yij thiab tej zaum nej twb yeej hnov na, kuv cov raj tias lawv muab tso rau hauv nim no ua lub raj nrov nrov hauv xov tooj luag tej hu tuaj na yom. Es luag hu tuaj ces nws nrov ces nws tias lub raj ko yog tias kuv lub na, ho ib yam li cov neeg twb tuag lawm tab sis mas lawv tseem muab lub raj ko coj mus nim no coj qab noj ua nrog tus tuag qhov es kom nws mus raws tus tuag qhov thiab. No mas kuv xav tias lub sij hawm no kuv kuj muaj sij hawm thiab, yog tias nej cov niam txiv los sis nej cov yawm yij sab ntab laug sawv daws, nej leej twg ho muaj chaw xav txog hais tias kom kuv qhov ib ob zaj raj tom ntej no thiab no ces nej kwv npaj siab es ho txhawb kuv dag kuv zog thiab no ces kuv xav hais kuv txiaj thiab tseem yuav qhov raj thiab no, tseem npaj siab tau li no na. Nej cov yawm yij ua siab loj. Me nab ntxawg, thaum ub lawv tias kuv yawm txiv Nkaj Cai tuag lawm na yom, hlob na yom, tab tshuav kuv yawm txiv, kuv txiv Nkaj Vam thiab, tshuav kuv nab ntxawg me thiab, nyob rau tim nyab lawm yom. Ntshe ib pab cov yom, hnub no peb tuaj ntawm kuv niam Tshuav Vwj lub tsev yom, mas koj tuaj thiab, no ces zoo siab, muaj yawm yij dawb. Kuv xwb npaj no me, kuv yog koj dab laug ces kuv hu Vaj Xeem Lauj na, lub npe thaum ntej kuv ces hu Vaj no, tab sis kuv yuav qhia kuv lub xeem rau nej cov ua dab laug ua yawm yij paub thiab tias kaj ntug lwm hnub nej ntsib kuv ces nej thiaj pom qab hu thiab. Ces kuv yog Vaj Xeem Lauj na yom, kuv nyob ib lub sij hawm no ces kuv los nyob rau nyob kuv lawm. No ces muaj li cas no los nej cov yawm yij nej txhob ua siab deb thiab nej ho tuaj khiav kuv thiab, muaj cas peb ho tham thiab, tej kev sib txheeb dej ces peb sib txheeb na. Vaj Xeem Lauj ces yog koj lub npe, txiv Nkaj Vam kuv muab tis npe hu Vaj. Hnub no kuv hnub no thiab, wb tuaj ntawm no ces kuj tuaj kuv dab laug no, ces kuj mus coj kev cwj ywj puab rov qab los thiab no ces kuv kuj hu txog kuv ua yawg me nyuam thiab, ces tuaj no yog koom yog lub no no hnub no yog muaj ib tug nyuj roj los hu yawg Plis thiab, ces wb los ob leeg tuaj sib ntsib thiab, ces kuj tias xyoo 2021 ces tias kuv ua teb los kuv nyiaj kuv txiaj los yeej kuv yeem tau thiab, ua teb los ua tsawg kuj tau, kuv nyiaj kuv txiaj yeem tau na, ces nyob qab nyob npua ib tse 30 leej los kuj txiaj tau na yog. Kuv yog dab laug Plis thiab, es koj tuaj thiab no, saib koj nyob nrad na yom, ces koj tuaj thiab no ces peb kuj noj qaib no thiab, peb sawv daws pab koj thiab, koj tsis los peb thiab. Tus dab laug no na, tus mus nyob kev nyuaj siab no, yog nyuaj siab rov qab los ces nyob peb Hmoob mas yog nyob nyuj puab no na. Dab laug koj puas muaj li cas hais txog hauv no? Koj puas muaj ib lo lus xav hais txog cov niam txiv sawv daws? Tsis muaj li cas, tsis muaj li cas, tsuas yog zoo tseem hais ntawd, kuv zoo siab kawg ua li cas me tub me nyuam txhua leej txhua tus tuaj koom kuv rooj plig no thiab. Kuv tsuas muaj lus ua tsaug nej txhawb kuv dag kuv zog, txhawb kuv lub neej lub xyoo no kuv tsis muaj dab tsi yuav pauv txog tej kev hlub uas nej muab rau kuv. Zoo siab na, zoo siab dab laug, peb sawv daws yeej tuaj pab pab koj txhawb nqa koj lawm, koj kuv ua siab loj. Muaj rov qab los txog ces yeej muaj kwv muaj tij, muaj niam muaj txiv, muaj poj niam me nyuam, lub vaj lub tsev los peb yeej pab txhawb nqa koj tom ntej no. Yog tias tej niam tej txiv nyob saum huab saum cua yuav tsum txhawb nqa koj tus kheej tom ntej na yog. Li zoo siab foom koob hmoov rau koj muaj dag muaj zog na. Ntsug nuab ntsug plig ces los puab daj puab cev lawm na, ces nyob qab nyob npua na mog. Tus no ces tus dab laug hauv tsev ntawd, tus no sawv dawb tim no, tus dab laug hauv tsev ntawd, kuv tuaj hauv no ces kuv tuaj ntawm na, tus dab laug. Tus no kuv hlob, kuj yog kuv hlob thiab, tus no kuv txiv ntxawm. Koj pab tuav no, kuv zoo siab tshaj plaws. Kuv niam, kuv niam tsis pov tau ntxiv. Kuv nej cov me nyuam nej tuaj tuaj los tsis muaj ib yam tsis pem pem tab mas zoo siab tshaj plaws. Hnub no ces cov kwv tij nej twg tuaj no koj thaij tau kuv cia li tso nej xwb yom. Nej ob tug tej cov me nyuam tuaj txhij tuaj txhua lawm. Zoo siab, zoo siab tag nrho hnub no kuv dab laug thiab kuv yawg lawv muab tus nyuj coj hu kuv dab laug pem no plig lawm. Ces nws tuaj thaij me ntsis me me na. Ces peb zoo siab kiag lawm hnub no na yog. Zoo siab plaws. Zoo siab tiag. Ua li saib los, saib los, saib los. Kuj yog ib tug Siab tias yam ib dab tsum sib hlub li no tej yog tiag tiag. Cov niam txiv, hnub no kuj yog hnub zoo thiab uas kuv tus dab laug na, ces no yog hais tias mus rau teb chaws Nplog tab yog rau xeev Yuaj Phuab mus rau tom lawv nyob tom Nplog tab lawv tuaj rau peb teb chaws Nyab Laj, yuav mus tau 13 lub xyoo lawm, yuav rov qab los ces yuav tshuav nrog tej muab ib tug dab laug plig, peb cov yawm yij tsis pw, dab laug nyob pem Nej ho txhawb nqa nws thiab kom nws ua lub neej txoj kev zoo siab rau tom ntej no thiab. Li cas no nws kuj zoo siab tias nqa tes ua nej tsaug hais tias nws tub tau mus lawm no los nws kuj zoo siab tshaj plaws. Tias hnub no nws tsis muaj kaj ntug nws ua neeg los tias pab nej zoo siab hais tias koj dab laug tias nyob qab nyob qhua na yom, no kuj muaj ib tug tsiaj nyob no hu lawv plig ces kuj nyob qab nyob qhua, zoo siab tias puas tas na yom. Tias xib pem ntawm yus tau nws tsis xav li ces koj niam thiab koj txiv nkawd yus siab. Li zoo siab. Ib yam li zaum no kuv lob zoo thiab kuv lob caiv, lob caiv thiab lob tseem tsis tau nej cov kwv los nej xav cas na. Li mas zoo siab, lawv tsis xav kuv. Li mas tau, muaj li cas los koj txwm koj txij ntawm koj. Hnub no tau sib tshaj plaws, koj ua muam txiv tuaj los txhawb nqa kuv tus dab laug no, li mas zoo siab. Tus tub no lub zog no, kom sib tshaj plaws, tsis pom tau txiv, tsis nco lwm tiam, yog nco tiam nco xyoo, peb yog nkauj muam nraug nus, peb yuav sib hlub yog lwm tiam. Li zoo siab, yog muaj lwm tus luag tias lwm tiam mas los sib hlub no ces li mas zoo siab, zoo siab na dab laug na, tias wb ua ib pig ke, ua dag zog na yom. Ok, nej pom na, zoo siab tas. Zoo siab tas. Zoo siab tas. Lub sij hawm no kuv twb tuaj txog ntawm uas kuv dab laug lawv vaj lawv tsev no ces kuv twb zoo siab tas. Cov dab laug thiab, uas peb kuj mus rau cov thiab, li yog niam txiv thiab yog txiv paub tias yog li cas thiab no na, li cas los nej qhov twg tsis yog nej zam lub sij hawm no hais rau nej niam txiv paub tias kuv npaj siab hais tias kuv los me ntsis mos peb kuv yuav pab los mus vaj mus tsev na. Deb deb thiab mas thiaj ua thauj lawv cov laus thiab mas kuv mus tsev na.